slajmika. Pokażę wam, jak zrobić takiego slajmika. Potrzebujemy do tego aktywatora i kleju. Bierzemy klej. Klej tu. Potem bierzemy aktywator, wylewamy. Ja wtedy jakiś barwnik, ale ja nie mam barwnika. Po prostu mieszam sobie, mieszam. I w rękach trzeba go też trochę pomieszać. Taki łatwy, szybki slime zajmie całe 16 zł. I odcinam, jak mówiłam, ten barwnik. Ja się za to barwnik, który mi się skończył, więc już nie mam barwnika i trzeba trochę pomieszać w rękach. I gdy już pomieszaliśmy tak w rękach minutę, już mamy gotowe. Jeśli chcecie, żeby robiła więcej slime'ów, to zostawcie łapkę do góry. Trochę mi się rozrywa, a trzeba dodać więcej kleju po prostu, albo aktywatora. I właśnie ten slime miesza z tym slime. Ale ten robiłam tak samo, ten siwy. Tylko po prostu dodałam barwnika. I tak się rozpoczynają. A jeśli chcecie, żeby nagrywała teraz, jak chcecie, żebym nagrywała filmiki, to zostawcie łapkę do góry. Zostawcie komentarz. Chcę filmik na YouTubie i też lajka dajcie też. Byłabym bardzo wdzięczna, dajcie mi lajka. Pa!